ngasi ayu pung 10:13 phago waksingi mapani pali matungdi 10 palani ngasi tangkun ga mapal tha 10 tholi singani kunga manga ing thokaba numit asigoi barasifal miyam da paudam jari ahan boine lakhot saba mes rasifal asan ba kaina ba pairki loksing son ba khara leraba su miyam ga mari phaba ningba thungba angam mana sanbi badi soidena phungjagani leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam leisini angangba Bris rasik fal ikai nungsi yanaba thodok nangba yabada kokserani nasa kai naral sakhot pa yaba maram urakani pinglabadi nungsa thiba nangba yai leisa pakhang yoina ikai khumna birani thoni polam leisini angangba mithun rasik fal nasang naran thoina sakhot chau haiba numini khuchau thahuro yenaba kokshar dura angambana su sanbigani miwata di thajaganu leisa pakhang yoina ningma ma pasagani thoni polam lei higo karkara sigi fal haksang khingba ningjaba dumak kanaga su tana dana pangbada mai pakadaba numini yengnabata natana nathak thongbana lokthong ningbadi lei leisa pakhang yoina ningba thungani singnaganu thoni polam lei higo singara sigi fal Ari banatana no bathabok pangmada nungai pham khangloi asam bachaba phingdaba mi thajadaba wa ngangdaba nam mangba yaba kanjagani leisa pakhang yona ningba mapa charoi thoni polam leisini angangba kanyara sigfal haksang nuai jaba phaba miksa tanba yaba pangamdaba thabok pangba numini ngang sakpa yamna heibana misang khombasu heigani leisa pakhang yona thagat pigani thoni polam lei higo tulara sigfal ngasine hena ningba thungani thabaki lamda sa chawba kanagani lai guru na soidana lumna lawgani hanthab loina rabadi mangjagani leisa pakhang yena nuksibana chali thoni polam lei higo brisik rasigfal miyam na tengbang ningba sading hanthaba ngamjaba wakhal khadi langba numini anam tanba khudaki warep lawbadi naran mangjagani leisa pakhang yona ningba thungani thoni polam leisini angangba dhanura sigfal khoirang khoisauba ikaiba nangba yaba madi khanthadabana matam mangmani henba numini naitom thabak amata pangdaba phai leisa pakhang yona ningba thungloi thoni polam leisini angangba makara sigfal loksing phudok pawaba hen asa chawbo su matang isa charoi da bunumini yengnabadi hanthakhiba lai guruna sanbi badi phangani leisa pakhang yone ikai khumna bigani thoni polam leinapu kismis kumbara sigfal anoba sana pangba thoram sing chawna mai pakani maruma pang amadi nathak thongbagi matengna sel thumgi lamda kanarani leisa pakhang yone mari phagat-kani thoni polam lei angouba aroi boina lakhot saba minnara sigfal hanthaba loina ba amadi khanthadana thau pangbana naralda tainarkani yengnabadi mayeng tarani mikok thongani angambana sanbirani leisa pakhang yoina mari phagat-kani thoni polam lei angouba thoni polam sing asi sana ningjaba laida soidana maki katpiyu mai soidana phangjagani matang asida loijari mayamda pijaba ngasigi oiba rasifal purangpu amuka hanna khurumjari